Þegar húnn ekki í flugturninum við vinnu sína sem flugumferðastjóri þá ekki ólíklegt að hann sé að finna í einhverjum af öðrum byggingum flugvallarins og þá gjarnan í félagskap annara flugkappa. Það leynir sér nefnilega ekki leið og komið baksviðs á Akureyrar flugvelli að flugáhugin mikill hjá norðanmönnum. Já, já, hann hefur náttúrulega gengið í öldum eins og annað en svona náttúrulega þegar svona fallegt veður þá mæta allir svo eru náttúrulega sumafrí og svo eru menn í fríi og þess vegna eru margir sem að koma annars finnst manni svolítið vera vatna undan okkur og við að deyja út þessi gamli kjarni sem að nú kannski 20 til 40 ára gamall ungu mennirnir að læra að fljúa en þeir læra bara á einhverjum öðrum forsendum þeir koma hérna bara eins og þau væri að læra á bíl og taka sína tíma og eru svo bara farnir heim og maður sér nú sjaldan tvo og tvo saman en við af gamla skólanum erum þarna mjög hnýttir saman og við höfum þarna lókal sem við köllum atkvarfið og þar kaffistofa og svona flugdellu musteri með flugvila skrúum og myndum upp á veggjum og kaffiaðstöðu og sófasett til að sitja í og jafnvel sofna ef enginn skildi nú koma en það yfirleitt svoleiðis að maður þarf ekki annað en að leggja bílinn fyrir utan þá næsti maður kominn og svo allt í hennur kannski komið 5-10 manna hópur þetta svo misjæmt frá degi til dags en áhugin dálítið mikil Þetta virkar svolítið á mann eins og svona breskur lávarðaklúbur þarna í skemmunni hjá okkur Já, þakkaði fyrir Þetta eru miklir aðalsmenn sem þarna eru yfirleitt Þannig að flugmenn af, já, allavega gamla skólanum, eins og segir, eru hópsálir þó að þeir séu yðurlega einir á flugi? Já, já, þetta eru svo margir sem eru hérna frá dögum áður en að sjónvarpi kom og þetta var alltaf öðruvís í þjóðfélag þegar maður var manns gaman og ef ekki eins og núna þegar menn, já, sitja einir í sínu bíl eða einir fyrir framan sína tölvu eða einir fyrir framan sitt sjónvarp. Og láta aðra mata sig á hérna afþreyingunni. Við hefum eiginlega ekki blóð til þess. Það var allt í lagi að sitja á bíó í 2 tíma þegar maður var ungur. Og það bara svoleiðis enn. Og þetta virðist bara fylgja kynslóðinni. Þegar maður sér að þegar maður skoðar flugminjasafni sem er býsna skemmtilegt og glæsilegt, menn hafa þurft að leggja ansi mikið á sig hérna, er á árum áður til þess að komast í loftið. Já, já, það náttúrulega eru til myndir af því þar sem að tveir hestar með aktíu eru að draga renniflöguna hérna upp bratt tún hérna í Kaupangsveitin ykkur staðar og þar var fest í hana teyja, flugneiminn settur í sæti og svo fóru 5 strákar í hvern endan á teyjunni sem að var í svona vaffi út frá sviflugunni og hlup á staðinn svo fætur tóguðu og leið og teygjan strekktist og byrjaði að henda þeim öllum aftur tilbaka á því hárfínu augnabliki var startstjórinn þá sló hann niður nagla, svifluga laus og í stað þess að þeir dyttu aftur á bak þá þeyttist svifluga áfram yfir þá á framhjáði ef þetta var rétt gert þetta var mikið púl og svifluga rann lengst niður á tún og þá höfðu þeir hesta með aktíð til að komin upp aftur. Það hefur verið komið svona aðeins betri aðstæður eða hvað þegar þú fórst að læra að fljúga? Já, já, þá var stríðið búið og komin trukkur frá hernum til að draga vírinn og það var líka komið spil með Waff 8 amerísku mótor og svo var hérna vírinn dreginn á bíl af spilinu á 1500 metra braut sem við höfum á Melgerðismelum og þar var krækt í nýja 2-sæta sviflugu sem við fengum 62 og vélinn dregin upp í 1500 fet og svo svifum við niður og lærðum að fljúga á leiðinni niður. En þó að það hefum ekki virkað mjög traustvekjandi þá hefur það ekki aftur að þér frá því að prófa 5 tíma? Nei, hérna, það er náttúrulega afstætt hugtak hvað er traustvekjandi maður og hvað er traustvekjandi svifluga. Og oft miðað við gömlu renniflugunna var þetta náttúrulega bara allt úr stáli og miklu meira traustvekjandi að horfa á hana og það var svolítið traustvekjandi til dæmis að sjá að það voru mælaborð bæði fram í og aftur í, eitt fyrir nefnandan og eitt fyrir kennaran en í gömlu renniflugunni var bara gamli mælirinn
það var hvert tárin fóru, ef að tárin voru hér þá varstu hratt, ef þið voru hér þá varstu við það að afrísa og þurftir að gera eitthvað í málinu, ef að tárin runnin í eyrað, þá varstu á réttu hraða og þátt að vera svoleiðis allan túrin. Þetta sögðu mig gömlumennir, ég prófaði aldrei sjálfur. En hvernig fékkst þú þessa batterí á sínum tíma? Ég veit það ekki, ég byrjaði að smíða flugmódel bara fyrir fermingu og ég man aldrei eftir mér öðruvísi en að hafa verið með flugdöllu, að öðru leitt er ég alveg normal maður. Varstu ungur þegar og fórst í loftið, sjálfur? Nei, ég var, já það er náttúrulega líka hvað var ungur, ég hef verið 16 ára þegar ég byrjaði að læra hjá Tryggva Helgasinni á Piper Cupvél og það mun hafa verið 61, haustið 61, þá byrjaði hann með skóla hérna, flugskóla og hérna við byrjum þá nokkrir að læra að fljúga, svo veturinn var hann með bóklegt námskeið og svo flög ég mikið sumari 62 og var komið með einkaflugpró 63 minni mig, það finnum við hvernig verið svoleiðis. Þetta gekk nú ekki sérstaklega vel að læra að fljúga. Ég hafði svo mikinn áhuga á þessu og ég man eftir því að í einum fyrsta flugtúrnum og þá sló Tryggvi aðeins á vélinu og sneri sér svona við í sætinu og sagði, hefur þú aldrei lesið neitt flug? Það sagði ég. Þú getur ekki neitt, þú ert eitthvað svo eintrjáningslegur við þetta. Ég veit ekki hvort þú getur nokkuð til að læra að fljúga það. Og með það gaf hann aftur inn og við heldum tímanum áfram. Svo þegar við lentum þá töluðum við nú saman þetta. Og okkur kom nú saman að þetta væri eiginlega bara of miklum áhuga að kenna. Ég eiginlega slappa meira af við þetta og þetta væri ekki neitt sérstaklega erfitt. Og þetta væri ekki bara fyrir útvalda menn og guði að fljúga. Það gæti hver sem er lært þetta eins og að fljúga að hjóla á reiðhjóli og eftir það fór að ganga miklu betur. En þetta hefur heillað og þetta er della sem að fer ekki úr mönnum? Já, það gerður verið að það sé hægt að yfirvinna hana en ég hef nú svo sem ekki dreymt að gera í því og það fór nú svo leiðis að kennari sem kom hérna kendi mér að lúpa sig kallar, fara svona bakfallslykju, hann kendi mér það náttúrulega en það er ekki, sko. Hann bara sýndi mér hvernig það var gert og ég náttúrulega gat ekki staðist freistingun og í næsta tíma á eftir klifraði ég upp í góða hæð og lét vaða með að prófa þetta og þetta gekk nú ágætlega, ég fór aftur fyrir mig og skildi svo ekki dýði, það er nú ekki skeð hjá kennaranum að ég hrundi niður í belti og allt lauslegt drasl á gólfinu og hérna sem var bæði ryk og pínulítið af möl hérna kom í andlit hjá mér og lent upp í glugga og svo bara datt vélin niður aftur og enda á réttum kili og ég þóttist vita að ég hef ekki gert þetta nógu knappt og tók tvö önnur og allavega hrundi minna grjót en svo hafði ég nú ekki vita á þessu og sagði frá þessu. Ekki endilega til að groppa mig, bara heldur að þetta væri bara áfangi sem ég væri búin að læra. En þá var nú Tryggvi Helgason aldeilis ekki hrifinn af því. Og sagði að það væri allt listflug bannað í skólanum. Og kennarinn hefði ekkit mátt gera þetta með mig. Og rak mig bara úr skólanum og sagði að ég flýgi aldrei hjá sér meir. En þú gafst ekki upp, þú kláraði skólan? Nei, Tryggvi gafst upp og ég fekk að halda áfram. Það vantaði nemendur eða svo leiðis, það var hann, kennarinn sem hafði kennt mér þetta, hann talaði Tryggva til að það veri ekki tækt að ég erði bara að fá að lofa bót og betrun og ég gerði það náttúrulega og hérna sem fólks náttúrulega bara ekki í öðrun að steinhalda að kjafti við því eða ef þetta skeði ykkur staðar hátt á lofti þar sem engi svo til. Og húnni lét sér ekki nægja að ná sér í flugréttindi. Næsta skref var að smíða sinn eigin fararskjóta. Já, það var náttúrulega allt svona tilviljanir. Vinur minn einnig Reykjavík hafði smíða gírókofta og hann var búinn að skemma blað á honum en að öðru liti var hann heill og ég keypti hann á honum. Og gírókoftar eru með stóran spað ofan á sem að vinnur
líkt og þyrluspaði nema það bara vindurinn sem snýr honum og svo mótoratturinn sem að þrýstir honum áfram alveg eins og venjulegri flugvél. Og þetta heilmikill mekanismi og hérna glannalegt að sjá þetta fljúga. Ég sat þarna bara eins og í skrifstofustól og rótornin fyrir ofan sést ekkert bara, horfir bara í gegnum hann eins og þyrlunum og óvelugur hávaði í mótornum aftan á. Fyrir nú utan það að honum þótti ekki voðalega gaman að vera í gangi og svo bara hætti hann. Og ég held ég hafi nauðlendt honum eitthvað 12 sinnum og kallaði mig bara Íslandsmeistara í nauðlendingum eftir það. En þessu lék ég mér að í 2-3 ár og það var mikið gaman að því þó að flugin væri stutt og mikið brasa að hérna, eiga við þetta alltaf bilandi og ég var nú búinn að endursmíða hann allan og breyta honum og hafði bara tekið einhverja teikningar sem voru til annar staðar eða ég séð á myndum stólið því og prófað það og komist upp með það og það ævintýri endaði svoleiðis að ég var að fljúga hérna norður með brautinni þegar allt í hennu kemur þessi ræsis hvellur og ég sem hafði verið að fljúga til norðurs var að fljúga til suðurs og stöngdi eik þess beint til jarðar eða mér fannst. Eitthvað hafði ég grunum að mótorinn væri farinn bara og verður litið svona niður fyrir mig og sé þá bara hvar hann er, rauður, með rauða skrúu sem ég sýndist nú að snerist nú reyndar og ég þarna uppi og búin að missa balansinn. Sennilega búin að missa balansinn og ég tek í stýrið og ég finn að ég hef fullkomið valda vilni, ég myndi geta lent því að mér tókst að reisa nefi og svo sveif ég bara hægt og rólega og var lengi niður á braut og það var endurinn á því ævintýri. Og slapstu ómeiddur niður þannig? Já, já. Ef það lítur nú, menn hljóta nú þurfa að vera svolítið öruggir á því hvað þeir eru að gera. Þeir eru sjálfur að smíða flugvélar og þurfa svo að eiga svo allt sitt undir því að þeir hafa ekki gert neinn mistök. Já, já, það þá líka ekkert annað að gera en að taka því með karlmennsku. Eins og til dæmis fyrsta skipti sem að tekur flugvélinn og flýgurinn, hún hefur aldrei flogið áður. Og þú veist ekkert hvað hún flýgur. Hún er gerð eftir teikningu sem þú stólið héðan og þaðan. Ég stal öllu saman í TF-kot og hafði hann svo í útliti eins og Búkar Jungmeister nákvæmlega eins nema 10% minni og sú vél var smíðu 1932 og bara tvíþekja á gamla skólanum og ég gekk frá mótornum þannig að hann er eins og Piper Cub og þetta var bara einhver fortíðarhyggja frá 1930, ég vildi láta hann að líta svo leiðis út, mér langaði ekki til þess að fá pitch special, bara heldur eitthvað svona til þess að leika mér hérna í sveitinni. Síðan þá hefur ekkert verið breytt í vélni, hún er bara nákvæmlega eins og hún rann út úr vesmiðunni, Snædal Aircraft Factory fyrir 15 árum síðan. Og nú er ég búinn að fljúga henni 700 tíma og hún hefur veitt mér ómælda ánægju því þetta er virkilega góð flugvél og eftir sem ég skilst flýgur nákvæmlega eins og Búkar Jungmeister eða það sem hún er eftir sem að þóttu hérna alveg einstaklega skemmtilegar flugvélar með hérna og góða flugeiginleika. Algjörlega hrekklaus, hefur aldrei hrekkt mér neitt og hérna mjög gaman af flugunni sem sést best á því að reyna flugun á hverjum einasta degi og partur að því hvað það er gaman er hún er opin og mótorhjólin er í fullu gildi og verður alltaf vinsælli og vinsælli þó að það séu bílar til með þaki. Þá er þetta bara sport að vera í tilheyrandi galla með hjálm og allar græjur og þeysa svo stað á sínum fáki. Að leitni eða með draumadísina í aftur hnakknum.